Gall mesurydd clyfar eich helpu i fynnu rheolaeth ar eich biliau ynni. Gallwch weld faint rydych chi'n ei wario ar gip a gweithio allan ble y gallech chi ddefnyddio llai o ynni. Gwybodaeth am fesuryddion clyfar gan Ynni Clyfar GB. Gyda biliau ynni'n codi, mae mwy fwy o bobl yn ei chael hi'n anoddach rheoli ei biliau cartref. Gall mesurydd clyfar eich helpu i gadw llygad ar faint o nwy a thrydan rydych chi neu eich teulu'n ei defnyddio a faint mae'n ei gostio. Mae hynny'n golygu y gallwch gynllunio ac y bydd gennych syniad o faint fydd eich bil ynni'n ei gostio. Gallai eich helpu i wneud newidiadau bach o gwmpas y cartref i ddefnyddio llai o ynni, a allai arbed arian i chi hefyd. Mae mesuryddion clyfar yn cofnodi faint o nwy neu drydan rydych chi'n ei ddefnyddio. Yn yr un modd yn union ar mesuryddion presennol yn eich cartref. Ond, mae mesuryddion clyfar hefyd yn dod gyda sgrîn ynni cartref, sydd weithiau'n cael ei galw'n eich. Mae hyn yn dangos i chi ar gip faint o nwy a thrydan rydych chi'n ei ddefnyddio a faint rydych chi'n ei wario. Dywedodd Sarah o Essex, mae costau byw yn saethu i fyny, ac mae medru fforddio'r biliau'n galed ar hyn o bryd. Rydyn ni wedi cymryd rhai camau i drio lleihau ein gwariant, fel gofyn am fesurydd clyfar gan ein cwmni ynni. Mae'r sgrîn ynni cartref yn ddefnyddiol iawn. Mae'n dangos i mi yn union faint dwi'n ei wario. Hyd yn oed os na allwn ni arbed llawer ar y foment, gallwn ni ddal i gadw llygad ar y costau sy'n help mawr. Gallai mesurydd clyfar eich helpu i gadw rheolaeth ar eich defnydd o ynni. Mae mesuryddion clyfar yn cael ei cyflwyno ar draws y wlad ar hyn o bryd. Mae gan dros hanner o bobl y DI fesurydd clyfar yn ei cartref yn barod. Dyma rai o'r rhesymau pam. Gall mesuryddion clyfar eich helpu i gadw llygad agosach ar faint o ynni rydych chi'n defnyddio a faint rydych chi'n gwario. Gallwch weld lle y gallai fod modd i chi arbed ynni, enghraifft drwy droi'r gwres i lawr pan nad oes ei angen arnoch neu ddiffodd y teledu wrth y plwg. Byddwch chi'n derbyn biliau mwy cywir sy'n seiliedig ar yr ynni rydych chi wedi ddefnyddio mewn gwirionedd yn hytrach nag amcangyfrif. Sut mae mesurydd clyfar yn gweithio? 1. Mae'r mesurydd clyfar yn cofnodi eich defnydd o ynni wrth i chi ei ddefnyddio. 2. Mae'r sgrîn ynni cartref yn dangos faint o ynni rydych chi'n ei ddefnyddio a faint rydych chi wedi wario. 3. Mae'r mesurydd clyfar yn anfon darlleniadau yn awtomatig at eich cyflenwr ynni. 4. Rydych chi'n derbyn bil sy'n seiliedig ar faint o ynni rydych chi wedi defnyddio. Deall eich sgrîn ynni cartref. Mae'r sgrîn ynni cartref yn dangos i chi eich costau nwy a thrydan, faint rydych chi'n ei wario ar nwy a thrydan bob dydd, bob wythnos a phob mis. Gyda rhai sgriniau ynni cartref, gallwch osod targedau gwario. Gallai hyn eich helpu i wneud newidiadau a thorri'ch gwariant ar ynni. Gall rhai hefyd ddangos i chi os ydych chi'n defnyddio ychydig neu lawer iawn o nwy a thrydan. Os oes gennych chi fesurydd clyfar dim ond ar gyfer nwy, bydd eich sgrîn ynni cartref yn dangos faint o nwy rydych chi'n defnyddio yn unig. Os oes gennych chi fesurydd clyfar dim ond ar gyfer trydan,
Bydd eich sgrîn ynni cartref yn dangos faint o drydan rydych chi'n defnyddio yn unig. Sgriniau ynni cartref hygyrch. Mae gan sgrîn ynni cartref hygyrch sydd weithiau yn cael ei galw'n AIHD, fotymau mawr, a gall ddarllen gwybodaeth allan yn uchel. Gallai hyn fod yn ddefnyddiol os ydych chi'n ddall neu agolwg rhannol, cael trafferth defnyddio eich dwylo neu eich arddynnau, neu'n profi anhawster gyda cholli cof. Gall eich cyflenwr ynni roi mwy o wybodaeth i chi am sgriniau ynni cartref hygyrch. Cael eich gosodiad mesurydd clyfar. Mae mesuryddion clyfar yn cael ei gosod gan gwmnïau nwy a thrydan. Mae'n nhw'n newid eich hen fesuryddion ac yn gwneud y cyfan yn ddiogel ac yn gadarn. Does dim cost ychwanegol i chi. Dyma sut mae'n gweithio. 1. Cysylltwch a'ch cyflenwr ynni i drefnu amser a dyddiad i'r mesurydd clyfar gael ei osod. 2. Bydd y person sy'n gosod eich mesurydd yn troi fyny ac yn dangos ei gerdyn adnabod i chi ar yr amser a drefnwyd. Os nad ydyn nhw'n dangos y cerdyn adnabod i chi, gallwch ofyn am weld e. 3. Byddan nhw'n datgysylltu'r mesurydd presennol ac yn rhoi mesurydd clyfar yn ei le. 4. Ar ôl i'r mesurydd clyfar gael ei droi ymlaen, bydd y person sy'n gosod y mesurydd yn dangos i chi sut i ddefnyddio'r sgrîn ynni cartref. Os yw eich mesuryddion nwy a thrydan yn cael ei newid ar yr un pryd, bydd yn cymryd tua 2 awr. Os mae dim ond un mesurydd sydd gennych, efallai y bydd yn gyflymach. Pwysig. Bydd angen i chi fod adref pan gaiff y mesuryddion ei gosod. Bydd eich cyflenwad ynni'n cael ei ddiffodd am gyfnod byr mwyn gosod y mesurydd clyfar. Os oes angen ynni arnoch i'ch helpu gyda chyflwr iechyd, rhowch wybod i'ch cyflenwr ynni pan fyddwch yn trefnu'r apwyntiad. Ni all rhai cartrefi gael mesurydd clyfar eto, ond byddant yn gallu cael un cyn diwedd y cyfnod cyflwyno. Gall eich cyflenwr ynni ddweud wrthych a allwch chi gael un ei beidio. Gallant hefyd ddweud wrthych chi pa mor fuan y gallwch gael gosodiad. Effeithiau am fesuryddion clyfar. Mae'n haws gyda mesurydd clyfar. Gallwch weld faint o ynni rydych chi'n ei ddefnyddio a faint rydych chi'n ei wario ar nwy a thrydan drwy gael cip ar y sgrîn ynni cartref. Bydd y person sy'n gosod eich mesurydd neu fesuryddion yn dangos i chi sut i'w defnyddio ac yn gwneud hynny mewn ffordd glir a chywir. Dylen nhw hefyd adael canllaw syml gyda chi. Bydd eich gwybodaeth yn cael ei gwarchod. Yr unig rai a all weld eich gwybodaeth yw chi a'ch cyflenwr ynni. A'r unig wybodaeth sy'n cael ei hanfon at gyflenwyr ynni yw faint o ynni rydych chi'n defnyddio a phryd rydych chi'n ei ddefnyddio. Nid oes modd iddyn nhw weld sut rydych chi'n defnyddio'r ynni hwnnw neu pryd mae'r peiriant golchi ymlaen. Gallwch chi gael mesurydd clyfar hyd yn oed os ydych chi'n rhentu eich cartref. Os yw eich biliau nwy a thrydan wedi eu cyfeirio ato chi ac mae chi sy'n talu nhw, gallwch ddewis cael gosodiad mesurydd clyfar gan eich cyflenwr ynni. Dylech chi ddweud wrth eich landlord cyn i chi gael un, gan y gallai fod rheolau yn eich cytundeb tenantiaeth am sut mae ynni'n cael ei gyflenwi i'r eiddo, gan gynnwys y math o fesurydd all gael ei osod. Os nad ydych chi'n talu eich biliau ynni, gofynnwch eich landlord drefnu i fesurydd clyfar gael ei osod i chi. Gallwch gael mesurydd clyfar os ydych chi'n gwsmer rhag dalu.
Os ydych chi ar fesurydd rhagdalu, gallwch chi gael mesurydd clyfar o hyd. Mae llawer o fanteision i wneud hynny. Bydd eich sgrîn ynni cartref yn dangos i chi pryd mae angen i chi ychwanegu credyd. A gallwch chi ychwanegu credyd mewn ffyrdd gwahanol, gan ddefnyddio eich ffôn symudol neu mewn siop. Mae hefyd yn syml iawn i ychwanegu credyd ar-lein. Os hoffech chi gael mesurydd clyfar, dyma beth yw wneud nesaf. Bydd eich cyflenwr ynni yn gallu dweud wrthych a allwch chi gael mesurydd clyfar ac os felly, pryd y gall gael ei osod. Chwiliwch cael mesurydd clyfar heddiw neu cysylltwch a'ch cyflenwr. Gallwch ddod o hyd i'r holl fanylion cyswllt ar eich bil ynni. Mynwch rheolaeth ar eich biliau ynni gyda mesurydd clyfar. Gwybodaeth am fesuryddion clyfar gan Ynni Clyfar GB. Deunyddiau'n gywir ym mis Chwefror 2023.